weliandi sasi te ebe. Sewen kan kapakat, nasasal kawasan. Ohnek siwas kawan komum na pwili so es. Uri sawasan kami sa kanting kaping pasan esinaran noses sa sawas mabangkian kis. Ilan ang pasang tuma nasararan sa kwarato yes wong popo to so sa kapitong komunya kulone como makian kis na sa akin ko na sa uyata como sa mga sa kaping diyon komu Nervione, nel compito di Pieris Nanas Mo. So, meros na sa kanya. Karata, Lih Pingelap, sa usilona, sa parat popoto, pasenata uya, es sarariso, tatababa. Sa kapigin komu yan na sa wasa pizza, sa wasa espedata. Paira popoto, ran karen delta, sa nanara, Lukulo na naraso umang taka nerviolog na common naman kung yan sa nastos. So astel, komunitary na kaganyan nerviolog pakarata sa konsumo katapigin komun sa wasayra. Yan pura komunitary taka umurosa para karante sa minat katipaya. Kung yan sa Kelahngen, komunitary Kolokol pison na pagkarano kasi witang pis sa naman nilalakap ko nila naimos kolokol pes na sa pula naimos wason na suwad ang tangan pis sa kaparating pameryon na sa kapit komunitary na tangan papamunin naman kahanin pa Popauto, como se você da ira da erahsi, peneinei erahsi, kaping erahsi, sama erahsi, da soma. Mansipsip na na ipariti, tapi kilikila erahsi tu na kupo, paras weliandi kaping como yang se você da popauto yes, para na tela da sama na kilikila pisone. I baptize the prophetic tomorrow as of the Lord Jesus Christ. Amen.
kaping intame San Salman. Kasaleta me longyong mau lamalang mau le minere masi paros masi kapen le meta de pastores por isa wasyuran. So me pisme sakakan tutuk nakasapal lukas Kelahngen kamera le pakaw pos pamangin ka pale tale mau konen layo pukul otomatis ka. Masukay pupurela suwe isar na si Paulo katao kumasi ng kakalaw sila paros sanan pilawa pis de Philippines me so morang pilawa sanan pilawa Philippines de kakagan kasamudo ni kuma siyang kakagan repis kailan kita pangailan pagkumasi ng pangatatrasin na mandayla masiyang kakagan kailan tasap salamaw puruin ang mas masapong Paulo kos Pagkulang taong bos at pagkuling kumasi ng masing pagkuling Sewen masing katak mau dasag sa balit ng masing masang bos. Kailangan ito sa masang